Kutsehariduskeskusesse tulin ma selleks, et õppida ära, kuidas tööstusautomaatika töötab ja kuidas seda rakendada saab praktiliselt. Paljud sõbrad on minu käest küsinud, et miks sa nüüd vahetad eriala. Ma ei näe seda üldse mitte vahetamisena, vaid põhjus, miks ma siia tulin, on, et ma kaotan ülekatet. Need kaks eriala täiendavad teineteist. Võimaldavad mul tegeleda selliste asjadega, millega kumbagi eriala eraldi õppides ei ole võimalik.